Toidutehnoloogia erialaga käib alati kaasas üks müüt, et meil siin õpitakse kokaks. Kui minul küsida, et kas ma süüa oskan teha, siis ma tegelikult ei oska süüa teha ja mul ei meeldi süüa teha ja ma ei ole seda otseselt nagu õppinud. Loomulikult toidu valmistamine tehnoloogiliselt käib selle erialaga kaasas, aga me pigem vaatame, nagu, mis juhtub selle toiduga kuumutamisel, töötlemisel, säilitamisel, kuidas erinevad bakterid toidus käituvad ja nii edasi. See eriala on mõeldud absoluutselt kõigile, keda huvitab tehnoloogia ja keda huvitab toit ja need kaks asja nagu kokku panna, et kuidas erinevaid toite toodetakse, milliseid tehnoloogiaid kasutatakse. Samas annab see eriala väga palju informatsiooni ka toitumise kohta, et kuidas mida süüa, millistes kogustes on tervislik. Tegelikult on selles valdkonnas veel väga palju uurimata, nii et annab ka võimaluse uurida neid asju, mitte ainult teada saada. Mu jaoks oli kõige üllatavam see, et juba bakalaureuse õppeajal kaasatakse meid teadustöösse ja usaldatakse meid seda tegema ning me saame koos töötada spetsialistidega ja õppida oma ala parimatelt. Et siin on hästi praktiline õppe, et me saame kohe neid teadmisi, mis me loengus õpime, rakendada praktikumides ja õppida seda laboritehnikat kasutama. Näiteks me oleme mõõtnud juustu tekstuuri, me oleme sünteesinud punast värvi ja pannud kasvama bakterikolooniaid ja neid uurinud pärast. TalTechi eeliseks on veel see, et meil on ühtne kampus, kõik asjad on üksteisele hästi lähedal, aga samas me saame õppida erinevates majades, et õppe on nagu hästi vaheldusrikas, et ei ole ainult ühes majas. Kui tudeng on lõpetanud Tallinna Tehnikaülikoolis bakalaureusekraadi, siis edasi soovitame kindlasti minna õppima magistratuuri, sest et bakalaureusekraad annab sellise üldise tausta informatsiooni, aga kui tahta ikkagi ei päriselt töötada toidutööstuses kõrgetel positsioonidel, siis magistrikraad on suhteliselt kohustuslik. Et kui bakalaureuse õppes me vaatame rohkem laboratoorseid pooli, et kuidas laboratoorseid mingid aineid eraldada toidust, näiteks vitamiine, kuidas neid kätte saada ja kui analüüsida, kui palju on sidruni koores vitamiine, kui palju on näiteks sidruni mahlas vitamiine, siis magistris me vaatame, kuidas päriselt toitu toodetakse pilootseadmete peale, et kuidas vorsti, kuidas viinerid, kuidas limonaadi ja võib-olla kuidas juustu tehakse. Et sellised asjad laboritingimustel on üks asja, aga kuidas nagu tööstuses päriselt, millised seadmed kasutatakse ja rääkimata siis kogu sellest ohutusest, mis selle toidu tootmisega kaasas käib, et see on ka äärmiselt oluline, et kuidas seadmeid puhastatakse, kuidas tagatakse, et kõik toit oleks ohutu, et see on ka äärmiselt oluline. Peale lõpetamist on meie eriala tudengitel võimalus töötada väga erinevates kohtades toiduvaldkonnas. No, ilmselge on toidu tootmine, seal on siis kas tootearenduse pool või kvaliteedi tagamise pool, aga on võimalik ka töötada teadusuuringutes. Meil on Eestis vähemalt 3 või 4 teadusasutust, kes tegelevad laiapõhjaliste teadusuuringutega. Loomulikult saab jätkata teadusuuringute tegemist ka Tallinna Tehnikaülikoolis, saab minna doktorantuuri ja sealt edasi nüüd valida akadeemiline rada, mis on ka kindlasti väga-väga põnev, või minna välismaale. Kindlasti saab töötada ka seadusloomes. Meil on Maaeluministeerium ootab väga meie spetsialiste, aga ka Euroopa Liit, Euroopa Komisjon ja Euroopa Ametid ootavad täpselt samamoodi meie spetsialiste. TalTechis on mega äge tudengelu. Ülikooli aeg on nii palju rohkem kui ainult see eriala, mida sa õpid. Kui sa lööd kaasa tudengelus ja tudengeorganisatsioonides, siis sa saad nii palju lahedate inimestega tuttavaks, sa saad õppida asju väljaspoolt oma eriala, sa saad kogeda ja katsetada uusi asju ja sa võid eksida. Kui sa tahad elada ägedat tudengelu, siis TalTech on täpselt õige koht selle jaoks, sest et meil toimub siin kogu aeg nii palju üritusi ja sündmuseid, mida kool korraldab, aga kool ka toetab, et tudengid saaksid ise oma ideid ellu viia.